Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Nu'udar sarani Katólika, mai ita hamutuk hametin ita-nia fiar, hodi haklean Evanjellu ba festa solenidade Na'i Jesus ita an sa'e ba lalehan, ne'ebé Igreja Katólika selebra iha domingu dahitu tempu Páskua nian. Evanjellu foti husi São Mateus, kapítulu 28, versíkulu 16 to'o 20. Mai ita bá lee no rona hamutuk Evanjellu ida-ne'e. Iha tempu ne'ebá, eskolante na'in 11 la'o ba Galileia, ba foho-oan ne'ebé uluk Jesus hatudu. Wainhira sira haree nia, sira tuku tuur ba rai hodi adora nia. Maibé sira balun ladún fiar. Jesus bá besik sira hodi dehan: Kbiit iha lalehan no rai fó tomak mai ha'u. Ne'e duni, imi bá hanorin nasaun hotu-hotu sarani sira hodi Aman, hodi Oan, no hodi Espíritu Santu sira naran. No hanorin ba sira hodi halo tuir buat hirak hotu ne'ebé ha'u haruka. Ha'u hela ho imi nafatin to'o tempu ikus. Sai sasin Kristu nian iha tempu ohin loron. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM mak Kristu hadomi. Liuhusi Evanjellu São Mateus ne'ebé ita foin rona hamutuk, ita bele foti mensajen sentrál hodi sai nu'udar pontu reflesaun ba ita ninia Evanjellu hodi hametin ita-nia fiar iha Kristu, mak sai sasin Kristu nian iha tempu ohin loron. Ho nia fundamentasaun iha mandatu Kristu nian, ne'ebé hameno hela ba apóstolu sira antes Jesus hi'it an sa'e ba lalehan. Jesus hameno: Imi bá hanorin povu hotu-hotu sarani sira hodi Aman, Oan no Espíritu Santu sira naran. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira. Liuhusi mensajen sentrál kona-ba sai sasin Kristu nian iha tempu ohin loron, iha pontu reflesaun tolu ne'ebé ita bele partilla ba malu, atu nune'e bele hametin liután ita-nia fiar iha Jesus Kristu iha ita-nia moris hanesan ema sarani. Primeiru pontu, sé mak atu sai sasin? Segundu pontu, sai sasin ba sé no saida? No terseiru pontu, oinsá atu bele fó sasin iha tempu ohin loron? Iha primeiru pontu, sé mak atu sai sasin? Tuir esplikasaun evanjelista Mateus nian katak, ema ne'ebé atu sai sasin Kristu nian ba mundu mak primeiru, apóstolu sira ne'ebé loron-kalan hamutuk ho Kristu, no Kristu hanorin ona ba sira atu hanorin buat hotu ne'ebé nia haruka ona antes nia sa'e ba lalehan. Kristu rasik haraik ona kbiit lalehan ba apóstolu sira atu hanorin, atu fó batizmu ba povu hotu-hotu hodi Maromak Santísima Trindade nia naran. Segundu, ema hirak ne'ebé atu sai sasin Kristu nian mak ita hirak ne'ebé liuhusi batizmu ita simu ona fiar iha Kristu nu'udar Na'i no Maksoin. Tan ne'e, liuhusi wee batizmu ita ida-idak simu ona mandatu Kristu nian atu sai sasin hodi haklaken Kristu iha ita-nia moris loroloron. Tan ne'e, implikasaun sentidu ida-ne'e mai ita sarani katóliku katak liuhusi batizmu ita simu ona kbiit lalehan no ita-nia knaar maka fó sasin kona-ba kbiit ida-ne'e iha ita-nia moris loroloron. Iha segundu pontu, sai sasin ba sé no saida? Nu'udar sarani katólika, ita simu ona identidade foun nu'udar Kristu nia membru. Tan ne'e, ita sarani mak sai sasin ba Kristu pesoa ho nia totalidade tomak, nu'udar Maksoin mundu nian, Redentór mundu nian, no Bibi-atan di'ak, no nu'udar ita-nia Na'in no ita-nia Maromak, ne'ebé mai soi no bali ita. Tanba ne'e, ita-nia misaun mak ne'e, misaun haklaken Kristu nian ba mundu, mak misaun ba moris ksolok, misaun ba moris unidade, misaun ba moris haraik an ba malu, misaun moris iha domin nia laran, misaun moris iha dame nia laran, no liuliu misaun ba moris hetan moris ikus nian salvasaun isin ho klamar iha moris rohan-laek Maromak nian. No iha terseiru pontu, oinsá atu ita bele fó sasin iha tempu ohin loron nu'udar sarani Katólika? Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Iha dalan tolu ne'ebé ita sarani bele uza hodi fó sasin kona-ba Kristu iha tempu ohin loron. Dalan tolu ne'e liga ho knaar tolu ne'ebé ita simu ona iha loron batizmu nian, knaar nu'udar profeta, nai-lulik no liurai. Nune'e, aplikasaun iha sentidu sai sasin katak, sai sasin nu'udar profeta, sai sasin nu'udar nai-lulik, no sai sasin nu'udar liurai. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira. Sai sasin nu'udar profeta katak, ita sarani ohin loron simu knaar hodi haklaken liafuan Kristu nian hodi fó fuan ba moris. No brani nafatin hodi uza liafuan no ukun-fuan Kristu nian hodi korrije lia ibun, lia anin, lia gosip, lia hotar, lia tolok, sai lia loos, no korrije buat ne'ebé sala ba loos, buat ne'ebé aat sai di'ak. Tanba ne'e, haree ba realidade mundu ohin loron nian ne'ebé hatudu katak ema wa'in hili liu lia falsu duké lia loos. Ema wa'in hili lia bobar, liu lia ksolok, lia respeita no seluk-seluk tan. Tan ne'e, ita sarani nia misaun maka fó sasin hodi ezekuta orden Kristu nian hodi korrije hahalok hirak ne'e. Sai sasin nu'udar nai-lulik katak, ita sarani ida-idak simu knaar atu halulik ita-nia moris, halulik ita-nia knaar, halulik ita-nia servisu, halulik ita-nia moris tomak, ho vida orasaun, karidade, vida konversaun, vida sakramentál, liuliu sakramentu Eukaristia, atu bele habosu klamar ne'ebé hamlaha no hamrook ba Maromak nia grasa. Ba perante mundu dezenvolvidu, ita ema prefere liu buat ne'ebé instan, lalais de'it, duké buat ne'ebé dura no hela ba nafatin. Nune'e, ita sarani nia misaun mak buka hasantu ita-nia moris, isin ho klamar, ho grasa Na'i Maromak nian. No sai sasin nu'udar liurai katak, ita sarani ida-idak, tantu ki'ik ka boot, katuas ka ferik, no mós nu'udar ukun-na'in, hala'o knaar iha moris loroloron, hodi serbí malu, tulun malu, suporta malu, apoiu malu, hodi lori malu ba moris iha ukun-fuan Na'i Maromak nian. Basá ukun-fuan Maromak nian hanorin no tulun ita atu ukun ho fuan, ukun ho domin, ukun ho haraik-an, ukun ho matenek, no liuliu ukun hodi serbí povu no nasaun ba hetan moris ne'ebé di'ak no ksolok. Haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM sira hotu mak Kristu hadomi. Atu ita sarani nia misaun sai sasin Kristu nian iha tempu ohin loron bele hetan susesu no fó fuan ba ita-nia moris no ema seluk nia moris, buat ne'ebé importante maka ne'e, ita keta ta'uk no ita neon keta taridu resin. Tanba Kristu ne'ebé hameno hela mandatu salvasaun ida-ne'e la husik ita la'o mesak, no nia promete ona katak Espíritu Santu sei horik no hamaluk ita iha tempu no fatin ne'ebé de'it. No mós Kristu rasik dehan: Ha'u sei hela hamutuk ho imi to'o mundu ne'e lakon. Basá Kristu ne'ebé tun husi lalehan mai mundu hodi soi ita ema, no Kristu ne'ebé hi'it an sá ba lalehan la husik ita mesak. Tanba ne'e, ita mak sai testemuñu Kristu nian, hodi haklaken Kristu iha ita-nia moris loroloron, no Kristu ne'ebé hi'it an sá ba lalehan hanorin ita ema katak ita labele hateke de'it ba rai hodi hanoin mundu nian, maibé ita sarani presiza hakonu an ho espíritu asensaun nian, hodi hateke mós ba leten aas lalehan, nu'udar tronu ka horik-fatin Na'i Maromak nian. Fatin ne'ebé ita hotu-hotu loron ida sei hamahan an ba. Tuir lia ne'ebé Kristu dehan ona: Ha'u bá uluk prepara fatin ba imi, no ha'u sei fila fali mai hodi lori imi bá hela hamutuk ha'u iha ha'u Aman nia uma. Mai ita brani fó sasin kona-ba Kristu, atu nune'e liuhusi ita-nia sasin hatudu duni katak Kristu ne'e mak dalan, Kristu mak lia-loos, no Kristu mak moris.